Seorang istri maloppoi saddanna okko saddanna lakkainna, tau koro-koro atu. Oh, buda? Ayo, Bu. Ayo, Bu. De nawedding maloppo saddatta okko saddanna lakkaitta, de nawedding. Dosa lo. Ayo, Bu. Dosa loppo. Iya tona je makkunrai ko. Itu nama sigaki mate idi urane ko tagara-gara. Lama jantung. Iya nih, disanga tau koro-koroang. De nawedding maloppo saddatta ko saddanna lakkaitta, bunda tama paringerra kai de. Alena almarhumah Hajjah Fatimah Sange, Masya Allah. Yang pertama, demi Allah, beliau ini meninggal dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ah, mapa tau sengi, Ustaz? Dari mana, Ustaz? Kita tahu. Tabe. Pertama, beliau sudah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Pole mana naki Makkah? Pole naki Makkah? Tabe iya ko lisuki pole mattasia, Bunda, pudangi bapakna, "Weh, sayang, ayo kalau umrah." Tapassa aleta lo umrah, Bunda, tapassa. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapassa aleta lo umrah, Pak. Dau muna aji, apa mitta kita mattajak ko aji, wedding la mate naki. Napaki menre asatta. Mendaftar hari ini, Bunda. 45 tahun, bahkan 50 tahun napaki menre. Alena almarhumah Hajjah Fatimah Sange, Masya Allah, 12 tahun menunggu, Pak, sesuai informasinya. Manittunna bapakna Nilam. Mengapa tu nesseng itu Ustaz bapakna Nilam? Oh, di undanganna. Hormat kami, Bapak Nilam sama Mama Nilam. Oh. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Ada dua janji Allah, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Satu, dijamin surga oleh Allah. Kemudian yang kedua, dijamin matinya mati dalam keadaan husnul. Alena almarhumah Hajjah Fatimah Sange, Masya Allah. Ada buku yang saya pernah baca, Pak Ibu, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, ya, pada-padanna alena almarhumah, ibundata, Masya Allah, dipindahkan dari Allah, dari alam dunia ke alam barzah, pada mi ko loi rekreasi alena almarhumah. Biasa ki lo rekreasi? Biasa ki lo kanang? Kiri? Loki kanang berarti loki rekrea. Aga tujuatta lo rekreasi, Bunda? Dio-dio nato. Iya. Bersenang-senang kata ibundata, iya betul. Menghilangkan capeknya dapur, menghilangkan capeknya kantor. Puraki masara, tolo tu kanang, tolo tu wakka, biasa lo wakka. Tolo tu ammani. Iya ko lettuki kanang, lettuki ammani, weh, tappa makanja iko pappineddinna nukku. Weh, tappa lenya jessa di peddinna ulukku. Mita bomba-bomba silellung-lellung, Masya Allah. Namu lettu pasi bolae nappaki lippu. Kamakkoro. Inilah yang dirasakan oleh almarhumah. Almarhumah malam ini ongkang-ongkang kaki di alam barzah, Bunda. Masya Allah. Kenapa? Beliau pada mi ko loi rekreasi. Bahkan seandainya kita dengarkan, almarhumah naobbi manenni anakna. Ira tu anakna almarhumah? Kasera? Bah. Alhamdulillah. Alena almarhumah Hajjah Fatimah Sange, ibundata di alam barzah, bahkan naobbini anakna. Cuma jokna yang kalinga. Iya. Naobbini manittunna, "Eh, Bapak Nilam, inde makina, inde makina." Iya. Naobbi manenni bali bolana, naobbi naki, Bunda. Nabi manenni. Eh, balbol, inde maki. Bali bola. Eh, puceng. Tasema tu disanga puceng? Iya, pis. Iya, sapuseng. Puceng. Inde maki. Eh, amure, inde maki. No bitoi Pak KFC. Boy itu. Oh, Pak KFC. Pak KFC, inde maki. No bigi po. Pak biasa ki gare mangacara pe manre barobbo. Eh? Di? Masya Allah, sirena sopa ibu. Mattasia kau ko Suppa. Malamnya saya takziah, paginya mattelpon ero bapak. "Halo, assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." "Eh, Ustaz. Engka ga wattutta matu kawanni? Akkarakahe. Salah talipong ini. Halo, Pak, wenni moja tu ko pole mattasia nasa cocok ni, Ustaz. Iya, ko engka wattutta matu kawanni, Ustaz. Tabe, ipu minasa sigi hadir sigi matu kawanni. Makkaraka, halo. Niga mate? Nasengngi tu tateppu asenna mate, Ustaz, makkaraka ai. Kebetulan itu. Pakai C. Iya tu tau biasa, Ustaz, mate tu yolota tu. Pakai surubang itu. Pakai surubang pakai C. Kebetulan mi. Halo Ustaz, we, herang aja mita ro kasi bali bola ero Ustaz. Makkaraka, halo, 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 Pak, aja to herang ya ko mate apa nasengai herang Ustaz. Makkaraka aja to herang ya ko tau mate nasengai herang Ustaz. Pekkogi de ku herang Ustaz. Baru-baru moje kasi lalo ko tilo bolaku Ustaz. Lomi kasi masessa Ustaz. Ih, tappa sollai na mate Ustaz. Karaka halo, halo, aja to sela to herang ya ko tau mate pa naseng herang Ustaz. Makkaraka, aja. Garasi sengi. Karaka jaji Ustaz, makkaraka, halo, halo, halo. Iya mi naweddikki herang, Pak. Iya ko mettani matena namoto massessa. Aja to herang Bunda, lariki. Namu iya, ai, ubuccu to larikku. Iga melo monro. Herangi naseng nasaba baru-baru moja kasi lalo yolo bola sesuai lomi kasi massessa na terpelecot. Tappa solla. Masya Allah. Tabe, tabe, tabe. Nabi Daud, kenal Nabi Daud, Bunda? Kenal Nabi Daud? Kenal di mana? Tahu. Nabi Daud, engka to pura okko kacempa mata siapa? Utanai makkaraka kenal Firaun, naseng kenal, naseng makkaraka, oh, melo karewa iya. Engka keluargana Firaun noe. Kenro karo mata sia makkaraka kenal Abu Bakar Rasyidi, naseng, "Weh, kenal, Ustaz," makkaraka, "Weh." Pak Abu mia sututta. Itu kayak Pak Abu koe. Ada tahu. Naseng, "Pak Ustaz, saya kenal di mall," makkarawe aja maccarita mall. Oh, Besti. Oh, Besti. Tabe, engka pengalamanku ko mall e, Bunda. Tamaka mall e, Masya Allah. De ku jaji mabbalanca nasaba mita ka tomatoa 70 ni taung, degaga kapang tomatoa 70 taung, oke? 73 tahun umurnya, Bunda, Masya Allah, buset. Setia mupi napake bainena. Wah, iya ro. Engka kira-kira koe 73 taung umurna setia mupa napake bainena engka. Tamaka mall e, Masya Allah, napake mupi bainena, wih, lo katanai, "Halo, halo, Pak, aga rahasiana sampai mesra ki sibawa ibu e makkotu?" Nasenniga masa namakkakai, kuperhatikaki apa mula yolo ko tu kuperhatikangi, tuli tapake baineta nasaba tania mesra iye, gaga meja pale. Naseng appanna-appanna uleppaseng makai ka balancana. Urane sekke. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tai urane sekke di anu di Kenipang. Abu dah? Iya, ko engka. Hah? Samanna? Iya, ko engka urane sekke okko Kanipa, Bunda, tabe melo tulung, Bunda, aja taparakai. Dau kita parakai. Di apa, Ustaz? Bawa di jembatanna Lembang, perbatasan. Iya, ko nadapi ni tangana sokkang no. Tabe, Pak, tabe, Pak, degaga guna-gunana tu urane sekke. Bahkan tabe, Pak, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur, Itu karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Kalinga, Pak? Bapak? Bapak? Tangkalingai? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur, kata Rasulullah, karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Apa? Tannaki, tannaki, Bunda, kue waki wanne. Ternyata ero pale urane sekke, tania makkeda makkokko mani nangka pae. Pada zaman Rasulullah, engka memang nato sekke pale. Iya, bainena Abu Sufyan mangolo ko Nabitta, Hindun sanganna, Hindu. Nai disanga Hindun te. Notai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Indung, akareba Indung. Mengapa kau? Hah? Indung, apa tu kareba? Eh, kareba madeceng, ya Rasulullah. Ya Rasul, engka je melo wakkutanang, makkeda Nabitta, apa tu makkutanang, Indung? Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkai namu de'na pudang? Engkalingai? Makkedai bainena Abu Sufyan Hindung, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de'na pudang?" Wedding. Iya ko sekke'i. Tangkalingamu je jolo. Iya ko tamani WC bapakna bunda, lo nakiccoro-coro i dompetna. Iya ko engka 1 juta alamui 100 sebbu. Mengapa, eh? Iya tu je makkunrai ko masalah doi matanna. Tatas, anu tu, Pak. Ko masalah doi, Pak. Puang, iya, nala maneng, Puang. Iya maneng nai. Iya maneng nai marrenna. Pekkogi carana de'na masiga mate lakkaitta, Besti. Tala maneng idina. Iya ko engka duina 1 juta, alamui pale 200 sebbu. Langoa. Ale 200 sebbu matterruki loko pasa. Pasa apa sanganna te, eh? Iya, pasa bungi. Alliangi bale cepa, Besti, bale baronang, bale katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engka lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang, loppe, ah. Apa tu? Oh, susu. Mengapa, eh? Sayang, loppe, ah. Ah, pudanni bunda makkeda, "Eh, sayang, onnangnge paele itu engkani tu pura passadiangngi." Loi nabukka. Oh. Cantik manis teh. Loi nabukka, Bang. Wih. Ah, sambunganna mana moji cerita, eh. Kalau mabbukka logo jalan ceritana. Ih, kan dia pakai pale pakanremu sayang, eh. Udanni Besti makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Suro ko sekke. Ayo, Bo. Torewa si okko Nabi Daud. Nabi Daud alaihi salam, tabe Nabi Daud itu meninggal dalam keadaan mendadak, Bunda. Itu, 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 itu. Nabi Daud alaihi salam hari Sabtu di sore hari mendadak. Nabi. Ayo, Bu. Nabi. Nabi. Jadi ko idi mi tauwe pa mati mendadak. Nabi. Apa? Apa? Nabi. Iya ko idi mappa, tau biasa mati mendadak. Nabi. Nabi Daud alaihi salam meninggal mendadak, Pak. Ini, ini, ini. Iya. Yang kedua Nabi Ayub. Nabi Ayub alaihi salam juga tabe dei pangatta yoko malaikat maut. Iya, yang kami ketahui ada dua nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak, Pak. Sira-sira malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jaji alena almarhumah e, ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Almarhumah Bunda Hajjah Fatimah Sange, Masya Allah. Kenapa? Seandainya kita dengarkan, Pak, makkada, "Weh, iya konno ko okko enak e, iya konno ko okko bali bola e, passadia memang ni bokommu." Iya. Nasaba magi, semakin maega bokong ibawa lisu lokko ewe, maka akan semakin indah perjalanan kita menunggu hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Daumi na yang kelima. Alena almarhumah ongkang-ongkang kaki di alam barzah malam ini. Kenapa? Pahala yang sangat luar biasa dalam kehidupan beliau adalah setelah beliau menginjakkan kakinya di tanah suci Mekah. Ah, apa tu keistimewaanna tu anu, Ustaz? Kalau ki umrah, tabe Bunda, tangkalingi. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, iya, satu kali melaksanakan sholat di Masjid Nabawi Madinah, iya panapada appalanna, aku akka 10 ki sebbu massempajang okko masjid, apa sangadda tu masigi? Masjid Kanipang? Masjid Kanipang? Ya? Ya, Nurul Yakin. Satu kali melaksanakan sholat di Masjid Nabawi, massempajang isaki, umpama. Iya panapada appalanna, Pak Ibu, iya ku akka 10 ki massempajang, akka 10 ki sebbu massempajang okko Masjid Nurul Yakin, akka 10 pi sebbu massempajang isa. Nappa pada appalanna satu kali melaksanakan sholat di sana. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau massempajang okko Masjidil Haram satu kali, cindi, mesakali. Terus mutu disanga mesakali. Pisseng. Satu kali melaksanakan sholat di depan Ka'bah, iya panapada appalanna Bunda, iya ku akka 100 ki sebbu massempajang okko Masjid Nurul Yakin Kanipang, akka 100 pi sebbu. Meloki musseng iyaro, siaga taung? Oh, tania taung, Bunda. Ratus tahun. 100.000 dibagi 365 hari akan menghasilkan 277 koma. Makkeda Pak matematikae, pakai se, tadi, Pak. Bulatkan, Ustaz, 278. Apa tu 278, Ustaz? 278 taung massempajang issa toi okko Kanipang. Sisemmi massempajang okko Masjidil Haram. Nappa pada appalanna. Satu kali. 278 taung. Nah, akkasiagaki massempajang okko Makkah, apalagi ko loki haji. Berapa hari kita sholat di sana? Massempajang duha ni, massempajang tahajud ni, massempajang tasbih, massempajang toba ni, ai. Ayo, lo laloki Makkah. Opa, opa. Ai, passaleta lo Makkah, Pak. Iya, passaleta lo Makkah, Bunda. Iya. Ustaz, iya tu lo Makkah, Ustaz, to megai pa duina, we, tabe. Salah pahami. Tania to megai duina lo Makkah, Bunda, tania. Tania to megai duina lo Makkah, Pak, tania. Iya tu to lo Makkah, Pak, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Iya. Iya ko meloki makkita to mega duina engka ro bali bolaku ko andi paeloi, Pak. Tellu tingka bolana, Pak, maka ega otona, usahana luar biasa, mega duina. Tapi lettu makkokkoe depa napole Makkah, mapa nangka, Ustaz? Cina. Cina. Ah. Yang memang tu nalao sasapa Cina. Oke, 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 oke. Apa ya? Oke, pale. Silessuretta ko Sidrap, Bunda. Silessuretta ko Sidrap, Pak. Pada musim haji siaga nawaja, ada yang bayar 285 juta, ada yang bayar 300 juta. Haji. Okkoi jedda isuro rewa, cia ko lisu ni tarungku ko. Kurang lebih 30 orang, Pak, dideportasi kembali ke Indonesia. Kenapa? Ilegal. Sampai hari ini, depa naruntui duina. Pagi, ipabbango-bangoi. Iya, Pak. Jadi, ko masalah doi ni, bahkan ada yang di sini, Pak, satu keluarga, suaminya, istrinya, anaknya, 300 juta siddi tau nawaja, Pak, berarti 900 juta. Doi gaya, Ustaz, tania, daun-daun. Iya, uang palsu. Oleh UIN, samata. Iya, ko masalah duit mi, aji maneng ni, tapi ternyata tidak. Ini menunjukkan bahwa tania to megai duitna lo Mekah, tania to megai duitna aji, tania tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Makanya bersyukurlah yang pernah ke Tanah Suci, baik haji maupun umrah, bersyukur. Taparakaiwi itu hajita, parakaiwi itu umrata. Insya Allah itulah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khotimah. Amin ya rabbal. Pole niga Makkah? Ayo to kadaming mendaftar ki. Tapi he, meloki ga masiga naobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, Bunda? Meloki masiga naobbi Puang Allah Ta'ala? Ah, tapi Bunda. Di sujud terakhirta, Bunda, jangan angkat kepala kita sebelum bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana parillau khusus, permohonan khusus kepada Allah di sujud terakhirta, Bunda, massempajang sunnah togi ga, massempajang parellu togi ga. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Iya ko pura ditabaca doa sujud e, jangan pernah lupa bermohon kepada Allah agar bisa dipanggil oleh Allah untuk menziarahi kuburnya Rasulullah, juga bisa menginjakkan kaki di dua tanah haramnya Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Oh, Pak. Oh, Pak. Apa lagi? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Amalkan ini, Bunda, insya Allah. Iya. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala, ya ko tuli napomoi ko ilalang sempajanna iye. Insya Allah, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum nalejje tanah haramna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amalkan ini, Bunda, istiqamah, massempajang sunnah togi, massempajang parellu togi. Ini yang pertama. Yang kedua, tabe, setiap jama-jamatta, Pak, setiap jama-jamatta, Bunda, meloki lo mappaguru, leppamokki jolo ko kadirata tudang-tudang. Eh, Puang, tapabbarakke kasi jama-jama gurukku, Puang, eh. Tapabbarakke kasi jama-jama galungekku, Puang, eh. Tapabbarakke kasi jama-jama tasikku, Puang, eh. Aja kasi muala nyawaku, Puang, sebelum mulejje tanah harammu Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah. Mohon kepada Allah, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, ko meloki lo mappeka, Pak, leppa-leppa moki. Mohon kepada Allah. Mega pattasi apa, eh? Oh, iya. Bangko ita bale cakalang ilalang ro karaka. Iya. Karaka, oh, berarti engka pattasi ko, utanai Ustaz Budi, naso biring tasi memang, Ustaz. Iya, soalina nasa batai, Ustaz. Tasi na makaraka, na de gaga je tasi ita ko. Masya Allah. Ya, kebetulan Ustaz Budiman, S.Pd., M.Pd., okko tu soali mappaguru. Dek, to semana mo kapa, Dek? Iya. Baik. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, Bunda, ya ko meloki naita naobbi Puang Allah Ta'ala masiga lo Makkah, tabe. Amalkan kini. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Sebelum tidur baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Biasa maneng mo tabaca? Biasa mo ki baca Quran? Engka maneng mo ga Quran ko bolata? Kenro itataro, embo itataro. Embo itataro tu Quran. Di lamari. Di laci, di lamari. Apa engka to je tu Quran apa namasuk ya Quran malangi ko sutui. Iya. Iya. Kita mo tu, nakan. Apa to sing ita sang? To sing ita pau. Sebelum tidur, Bunda, ambil air wudhu, baca surah Ar-Rahman. Lanjutkan surah Al-Wa. Dua surah, Bunda, insya Allah. 1 tahun kita baca istiqamah ki sebelum tidur, naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Alhamdulillah. Iya ko sitaunni tabaca, Bunda, na de'pa naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tambaiwi siddi surah, Bunda. Surah apa tu, Ustaz? Surah tanah. Ah, cocok mi? Usah ngatu entai pana cocok. Tapi iya tu surah tanah yang sasnamu baca wedding toki menre. Barang siapa yang membaca surah Ar-Rahman, membaca surah Al-Waqiah, insya Allah akan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deh, ayo, Bu, amalkan ki ini. Deh, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Inilah keistimewaannya almarhumah Hajjah Fatimah Sang. Masya Allah. Iya. Ongkang-ongkang kaki. Aja na to masara idi wijanna appona beliau, insya Allah ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Iya. Bahkan apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, kata Allah, istiqamah. Apa yang dimaksud? Melaksanakan perintah Allah. Assampajangi, Bun. Oh, Besti. Oh, Besti. Aja tacarebeangi sempajatta. Istiqamah ki massempajang, insya Allah ada janji Allah. Apa kata Allah? Barang siapa yang melaksanakan perintahku secara istiqamah, innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Ketika nanti dia meninggal, apa kata Allah? Saya akan perintahkan malaikatku, tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat turun diperintah oleh Allah untuk membisikkan di telinga kanannya, iyana alena almarhumah bundata Hajjah Fatimah Sange. Ri wettu engkana na malakal maut melo cabu nyawana, apa kata Allah? Weh malaikat, ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk membisikkan di telinga kanannya orang-orang yang beriman kepada Allah. Iya ko tau makanja mate, tapi pai malaikat ditugaskan oleh Allah untuk turun membisikkan di telinga kanannya. Makanya malaikat, apa tu dibicikkan, Puang? Apa kata Allah? La takhaf. Eh, Haji Fatimah Sang, dau mutu tomi tau mate. Ya, itulah bisikan malaikat yang pertama. Eh, Ji, jangan engkau takut mati. Aja na tomi tau melo salaiwi wija-wijatta. Aja na melo tomi tau salaiwi waramparatta. Wala tahzanu. Bisikan kedua malaikat. Aji, aja na namasse nyawata melo salaiwi ampota. Masya Allah. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kata malaikat, eh, Ji, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Iya ko tau makanja mate akan dibisikkan di telinga kanannya oleh malaikatnya Allah. Diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah sehingga de napirasaiwi peddi'na amateangnge. Kenapa? Ada nikmat surga yang diperlihatkan Allah di saat ingin dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau makan, ko tau makan, iya ko tau makanja mate dalam hadis Rasulullah, wa in kanat salihah, iya ko tau makanja mate, alena almarhumah Hajjah Fatimah Sang, purani idio, ipawalungiwi, lalu kemudian disolati, ripurana isempajangi, maka beliau berubah status menjadi jenazah. Si jenazah ini memanggil keluarganya, memanggil anaknya. Qaddimuni, qaddimuni. Iyaro wettukku anak-anak, iya, Pak, biasa matoka maguru mallago. Iya. Cuma biasa ro wettukku anak-anak, assala menre sadakku de nanulle no itakkacilla ni ase. Biasa ya lappi adde nanno. Apa kata almarhumah? Qaddimuni, qaddimuni, wena. We keluargaku, we amure, pasigaki nak mubawa, pasigaki nak. Alena almarhumah Hajjah Fatimah Sang menyampaikan ke kita, cuma dahulu yang kalinga, joda yang kalinga. Wena, qaddimuni, pasigaki nak, pasigaki. Kenapa? Sudah diperlihatkan oleh Allah nikmat alam barzakh. Iya. Iya ko tau makan. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tau koro-koroang. Tau samutu disanga tau koro-koroang? Tai? Ah, tangkalinga pale. Iya tu disanga tau koro-koroang, Bunda, tabe he. Seorang istri tuli gara-gara lakkainna koro-koroang tu. De'to gaga ko kanipang. Ya, ente. Seorang istri maloppoi saddanna, okko saddanna lakkainna, tau koro-koroang tu. Oh, buda? Ayo, Bu. Ayo, Bu. De nawedding maloppo saddatta okko saddanna lakkaitta, de nawedding. Dosa lo. Ayo, Bu. Ya tu na je makkunrai ko. Itu na masigaki mate idi urane ko tagara-gara. Lama jantung. Iya nih, disanga tau koro-koroang. De nawedding maloppo saddatta ko saddanna lakkaitta, Bunda, tabe, mapparingerra kai de. De, Bu, de mariga. Iya, paringerangi ke muda. Inilah tujuannya takziah. Tapi, Pak, itu takziah bukan untuk orang meninggal, salah paham itu. Iya tu takziah untuk tomatoa, tidak. Iya tu takziah untuk idi tau tuoe, bara sarekkuammengngi engka kisi paringerangi, Pak, Ibu. Tapi semua amal yang kita dapatkan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, perbuatan baik yang kita lakukan malam ini, automatically, bahasa Inggris teh. Tasemu tu disang automatically. Otomatis. Wah, macca to bapaknya Dilan bahasa Inggris. Automatically, secara otomatis diniatkan atau tidak, apalagi kalau itu diniatkan. Semua pahala yang kita dapatkan malam ini tetap perlu kuralin almarhum Hajjah Fatimah Sangi. Iya. Apa? Jadi tai mamparengngerang ka bunda, aja tagarra-garra lakkainna. De na wedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna. Wedding mo maloppo iya ko lakkai ban. Layar sentuh. Weh, pada rokok. Wedding. Mengapa astagfirullah? Apa tuh di sana? Ih, tabe, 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 Bunda di. Dek, ih, aja na maloppo saddatta ko saddanna lakkaita. Terus loppo. Na iya tu na makkunrai makkokkoe, tapi degaga ko Kanipang, Dek, degaga ko Kanipang. Okko mi tu anu mega tuppu. Itu kata tuppu. Itu lah. Iya tu na dia makkunrai, terlambat cedde mi kasi lisu lakkainna sigarisi ni isinna. Napudanni anana, "Ambo itu lo ambo'mu, bapakmu." Oh, loi nakunci pintunna. Cik! Engkani kasi micawa ladde palena makkua. Engkani kasi lakkainna. Mama. Mama. Di nabuka-bukai. Go! Loi nabukka. Ki. Pada rokok. Weh. Makkedai lakkainna. Mangkalinga bali bolae. Ah, iko memang to. Itelpon ko de muangka, icek ko tettong tadi di rumah de mu balas balas si polis ko kabar ko salah. Di napa aja manenna. Makkedai lakkainna, "Mateni lampue, tuo mopi radio e." Annanna mopi ya. Tabe, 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 Bunda di. Tongangi? Baik kita kuah. Iya, Masya Allah, tapinra-pinra, Bunda di. Iya. Bahkan tabe, he. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa dalam kuburnya, iya, onnang urane, iya, idisi. Tannaki, Pak. Wewakki wanne. Ku kita itu mi jantang aku jauh, ku belum aja. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa dalam kuburnya, Bunda, karena inilah seorang perempuan menzalimi suaminya. Apa? Apa? Menzalimi suami. Tuli nagarra-garra lakkainna. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa dalam kuburnya Allah. Apa tuh, Ustaz, mappakere-kere, Ustaz? Namu mappakere-kere, Bunda. Apa to, Ustaz, nani sisa gaga na jama-jama, namu de gaga na jama tabe. De nawedding tacairi bapak e ko boleh. Tugasnya istri itu adalah taat kepada suami. Hei. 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 Taat kepada suami. Nama pakere-kere leng, Ustaz, namu pakere. Ai, dau jamanna, Ustaz, namu dau. Itulah ujianta, Besti. Idi matotu pilewi. Namitta matoki tu si Candring. Ih, nappa ni tu sasakale. Jalani ni. Itulah ujianmu. Idi matotu pilewi. Iya. Cocok nih, Kak? Iya. Aja nah. Tellu ni anakna nappa sessekale. Pi. Tahu mo. Na tellu ni tu ija jaji nappa ki. Nasewe. Napattama ni ko Facebook. Seandainya saya tahu dari dulu. Pi. Daumo. Di, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, wa in kanat salihah, tuli susi pa yallupai kamai, madalan dia nih, setengah ni 10, melo ki rewa e. Apa memang je melo? Makanya Nabi ta, wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau de na makanja mate, apa kata Rasulullah? Di waktu purana nai sampi idio, purani pawalungi, purani sampajangi. Mereka akan meminta kepada keluarganya, "Ya wailaha, aina tazhabu biha, wena, parewa ka lo bolaku na, palisu ka lo bolaku na, palisu, mitauka na, mitauka, aja mubawa ka na, aja." Kenapa? Karena sudah diperlihatkan siksa kuburan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko tau koro-koro. Yo. Yo. Ko tau koro-koro. Makanya berdoa ki, Bunda. Iya. Istiqamah ki melaksanakan perintah Allah. Yang istimewa, yang utama yang saya ingin pesankan pada ini tabihi. Aja kita salaiwi sampajang. Opa. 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 Oh, mati tu bapak. Oh, opa. Aja tacaredeangi sampajatta, Pak, aja. Aja tacaredeangi sampajatta, Bunda, jangan. Mbo itu disanga caredeangi, Sas. Jangan memandang enteng waktu salat. Ya, ko tamani waktunna sampajangi, Pak. Tamani waktunna sampajangi, Bunda. Tinggalkan pekerjaan dunia. Apa kata Imam Al-Ghazali? Kata Imam Syafi'i, salah satu cirinya orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang menunda-nunda waktu. Yang mana ini? Tapi Bunda di, makkunrai tapi paringerangki Bunda di. Iya, paringerangki, iya. Perempuan banyak menunda waktu sholatnya. Iya. Tette 10 melo ilo bottingnge napake ni skincare-na. Lattu iyo ko acara tette 12 moni rada nasa, ah. Jo, ah. Iya tu attunna tu assara lattu tette 3. Iya mana narewa tette 2 mani nasaba nappai bubar bottingnge. Lattu iyo ko bolana setengana 3 nappai massempajang loro. Tette 3 moniwi radioe. Eh, assarasi? Tania assarae masiga besti. Idi matang. Eh, assarasi, lorosi, subusi, issasi. Inilah ciri-cirinya orang yang tidak ikhlas dalam sholat. Di, Bunda? Abu? Abu? Issasi? Eh, mangaribisi? Boto disaddingi, eh, assarasi? Tabe, tabe, tabe. Njo tau ulang-ulangi te, di. Iya. Salah satu cirinya orang yang tidak ikhlas dalam sholat ketika dia menyebutkan itu. Kenapa? Karena merasa terbebani oleh. Mengapa, eh? Oh, mattelpon nasaba maitta tu je ustaz, eh. Jadi tabe, Pak, eh, dau kita carebeangi sampajangnge. Sholatlah. Apapun pekerjaanta, okko ki tangana tasi e, mabbangi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tinggalkan. Sementara ki mappekang, wah, alwe. Mabbangi tau ko masigi e, Pak, tinggalkan, Pak. Ih. Aja natakatanni tasitta pamalani ko ijenne. Sementara massempajang Allahu Akbar. Palulu tasi e lupa-lupa. Nanre tasi e, bale tasi e, tasi e. Opa. Opa. Tinggalkan pekerjaan dunia. Ya ko tamani waktu sempajang. Apa kata Rasulullah? Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, insya Allah, Allah akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat.